Habe die Ehre und schön, dass ihr da seid zu Icarus. Jetzt muss ich bloß mal kurz einen Schluck trinken, bevor wir da weiter checken. Sonst wird das ja nix mehr mit dem Reden. Also, da müssen wir wahrscheinlich durch. Da müssen wir durch. Wieso? Wie wenn das so gesagt da. Ey, ich muss ehrlich sagen, wir haben einfach stark inzwischen. Puma sind halt einfach so, wir haben jetzt schon wieder Level aufgestiegen jetzt gleich. Lol. Ganz ehrlich, ich liebe dieses Spiel manchmal so sehr. Wir haben jetzt Level 45 und ich merk das schon gar nicht mehr. Man steigt auf, man steigt auf, man steigt auf. Trockene Windel. Kennen wir mal wieder. Die trockene Windel. Ach, das nächste ist erst. Aha. Klar. Das nächste war erst der zweite Spot. Aber wie haben wir den? No, no, no. Oh. Da ist er. Wieder noch einmal ein Text, hey. Und ich glaub, das gute Fleisch da. Ist er hier nicht gewesen. Ziemlich sicher. Edelsteinmesser. So. Das Fleisch, das nehmen wir gar nicht mit. Obwohl wir es eigentlich mitnehmen müssten, dass wir noch ein drittes Fressen haben, ne? Lass das mal doch mitnehmen. Statt dem verdorbenen Zeug da. Jetzt hab ich wieder das verdorbene einer da. Ja, das weiß ich, der ist auch schon wieder jener. Ja. Ja, also, ich muss sagen, also, dass man Klicken ausschaltet, das ist schon gewöhnungsbedürftig. Aber es macht's eindeutig angenehmer zum Spielen. Wie viele Sticks haben wir eigentlich? 36, ja, ist nicht so sinnvoll, wenn wir jetzt halt sagen, mit dem wir Pfeile machen. Am Schluss findet man keine Sticks mehr, dann haben wir wieder das Geschiss da. Oh. Jetzt tun mir wieder Zähne weh. Wieso tun mir jetzt Zähne weh die ganze Zeit? Ach, kennt ihr das, wenn euch die Ellenbogensehne innen weh tut? Das ist richtig unangenehm grad. Ich glaub, jetzt müssen wir noch mal kurz so Lagerfeuer aufstellen. Einfach nur, dass wir ein bissel Zeug braten. Dann will ich's doch braten. Jetzt tun wir mal schnell da ein bissel Zeug noch farmen. Jetzt haben wir einfach schon Level 46. Wir haben schon wieder ein Solo-Talent. Also ich sag euch zu 100 Prozent, man kann alles freischalten. Man muss bloß weiterleveln. Es gibt keinen Cap. Das sag ich euch jetzt. Ich glaub auch nimmer dran. Ich hab das einmal gehört und hab mir gedacht, so, ah, doof, wenn das so ist. Schon wieder dieses scheiß Fleisch da. Das gheert do aa net her. Das gheert do her. Kohle, ja. Das is Kohle. Wenn ma so den Pfeil do nochmal. Müssen ma voll wieder Pfeile mache nochher. Is jetzt aa grad der Pfeil kaputt gange? Lol. Okay, dann gehn ma weiter. Müssen ma jetzt zum Wasser kommen. Wir brauchen unbedingt wieder Water. We need water. So, ich schau mal, mir haben den Scanner stehn lassen. Das hab ich grad gar nimmer gedacht. Water, we need water. Water, we need water. Sorry, bro. Die haben halt aber wenig Leben. Für das, dass sie Level 80 sind, is das schon a bissel a Witz, oder net? Also meiner Meinung nach. Bei Level 45. Die Hälfte von dem Level, was die haben. Oh Mann. Knochen nehmen ma auf alle Fälle mit. Können wir gleich wieder herrichten. Knochen, Knochenpfeil. Nehmen wir mal mit. Lol. Wir haben einfach echt zu stark für die. Was, der Pfeil wieder zu brauchen, ne? Ja. So, jetzt schauen wir mal wegen dem Oxid. Ja, da haben wir auch noch gut dabei, da jetzt mal sagen, ein Stack haben wir noch. Dann werden wir noch ein bissel was mitnehmen, wenn wir schon da was sehen. Aber das ist ja genau das, was ich vorher gemeint hab. Alles, was wir erst mitnehmen, müssen wir nicht im Nachhinein noch. Aber können wir jetzt nicht ändern, das machen wir jetzt einfach. Das machen wir jetzt einfach. Okay. Haben wir jetzt halt 79. Ah, das ist ja was falsch. Das ist ja nicht das, was ich brauch. Hey, da war doch nur eins, hab ich gemeint. Anscheinend nicht. Anscheinend hab ich mich da verschaut. Okay. Widerlicher Skorpion. So was war halt interessant. Ist das hilfreich beim Sturm? Ja, na, vielleicht. Da ist noch eins. Ich hab doch nur eins gesehen gehabt. Okay. Okidoki. So, jetzt müssen wir unbedingt zum Wasser. Jetzt haben wir schon auf Rot. Deswegen müssen wir jetzt da mal gehen. Weil da ist Water und da drüben wahrscheinlich nicht. Beziehungsweise weiß ich's nicht. Ich geh lieber das Risiko ein, dass wir da rumgehen und Wasser da haben, anstatt dass wir da hinten kein Wasser haben und dann verrecken. Und das nämlich nicht so nice ist. Weil da haben wir dann auch die Chance, dass wir noch auf so Stickbüsche stoßen. Anders haben wir die Chance ja nicht. So. Schaut nicht so aus, als war da was, ne? Schilf, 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 Schilf. Ja, komm, jetzt hast du mich schon gesehen, du lässt mich wieder nicht los. Dat's es mi da geh lassen. Hammer alles letztes Mal die Erfahrung gemacht oder vorletztes Mal, dass es alles Kacke is, was die da rein. Skorpione, die lassen di aber aa net geh, Alter. Du gehst so 5000 Meter und sie sehn di nimmer und sie folgen da trotzdem noch. Wenn ich die einmal gesehen hab, is halt einfach GG, mehr oder weniger. Oh, da is aa noch a Skorpion. Gut, dass ich ihn jetzt grad noch gesehen hab. Sonst wär ich straight reingelaufen in den. Elefantschild da hammer. Hammer kä Tritzfleisch mehr, ne? Ah, doch, den Bacon hammer noch mal drin gehabt. Ah. Ja, Bacon is halt schon Genius, ne? Servus. Okay, ich hab da a paar Pfeile in dir drin stecken lassen. Tut mir leid. Oder vielleicht ja net. So, jetzt hammer en Puma gehabt, jetzt hammer den gehabt, jetzt kommen wahrscheinlich Skorpione oder so. Elefanten hammer gehabt, en Puma hammer gehabt. Jetzt könnten vielleicht noch Hyänen kommen. Aber net, dass mir a Zebra angreift. Oh, Headshot. Und sie sind tot. Was is los, Alter? Oh, servus. Oh, servus, was geht denn bei dir ab? Möchtest uns mitnehmen? Wär schon praktisch, wenn du uns mitnimmst. Wär schon praktisch. Das is a Sau. Das is a Sau, die nimmt uns net mit. Skorpionsepp nimmt uns aa net mit. Der Hyänensepp nimmt uns aa net mit. Ich nemm jetzt aa net jede Ding mit. Also jeden Erfahrungspunkt da mit dem Aufschneiden und so und Häuten und bla, weil ich weiß ja net, wo das nächste Wasser kommt momentan. Ey, das is schon crazy, Alter. Also, das is, glaub ich, eine von den Maps, wo man am meisten sieht auf der Karte, ne? Oder wo du halt am meisten jetzt aa Progress so hast vom Aufdecken her. Ja, grüezi. Aber man kommt so rei, tät ich jetzt mal sagen. Jetzt is zwar wieder a bissel wärmer grad. Trotz unserer Rüstung. Aber gut, dass ich's noch gemacht hab. Oder dass ich nochmal nachgeschaut hab, besser gesagt. Ich hab gemeint, das hat wirklich kein Teil, weil ich hab mir die Ghillie-Rüstung aa einmal angeschaut. Das hat wirklich kein Teil Ding gehabt. Aber wir haben dadurch, glaub ich, aa einen Bonus, dass wir net so leicht entdeckt werden. Das is, glaub ich, aa noch zusätzlich. Oh, Scheiße. Okay. Ich hab gemeint, Hyänen han Rudeltiere. Level 96, Alter. Ey, was ist los, Alter? Do kannten nochmal wieder so Stickbüsche sei, oder net? Eigentlich schon stark danach aus, ne? Dass das so sei kann. Hab ich schon länger nimmer gesehen. Jetzt wird's dann nämlich schon e bissel happelig. Der losst mich jetzt wieder net, wette mit dir. Er sieht mich jetzt und dann losst er mich wieder net. So, ja. Ich steh übelst weit weg von dem. Klar, der andere verschwindet einfach. Was ist los mit dir? Mit dir los eigentlich? Wo uff, hier müssen mer. Müssen mer von der anderen Seit uff. Verdammt. Jetzt bin ich extra owwergange davor. Aber ich hätt mehr da drüben hin müssen. Wo schon wieder ein Ding gehört. Okay, gehen mer da rauf. Jetzt bin ich mal gespannt, was da für Viech daherkommt. So ein fetter Riesenskorpion, der wurde jetzt einfach erstmal wegsnackt. Der wurde mit One-Shot dein Ding weggemacht. Das war schon sehr ungerecht. Muss man schon sagen. Können mer irgendwie, oh, mir können noch Pfeile machen, ne? Ja, mal so viel, wie mer jetzt Ding und dann nehmen mer die restlichen müssen mer noch aufheben, dass mer Ding da können. 50 Grad hat's da. Alter. Na, schau her. Wahrscheinlich hätt mer von hinten uff können, oder? Ich glaub grad, na. Schaut net so aus, ne. Nee, nee. Schaut net so aus, aber da schaut's nach Höhlenunterstand aus. So. Stellen mer nochmal das Lagerfeuer auf. So. Werden mer nochmal freezen. Bacon können mer rein, oder? Ganz vergessen. Aber wenn was abläuft, ist immer ein Problem, wenn zu viele Sachen drin haben. Good. We're reading the station. We're reading the station. Irgendwas kommt wahrscheinlich, aber was ist halt die Frage. War jetzt komisch, wenn nix kemma hat. Ist jetzt immer was kemma. So, ja. You lost power. You'll need to turn it on again. Good. Wow. We're reading the station. Wow, wir haben zwei Hyänen gehabt. Oh nein. Die hätten uns fast weggemacht. Okay. Here we go. Scan's good. Data's up. Nehmen mer mit. Man weiß ja nie, das lässt man net so stehen, sowas. Anything else? Nope. I reckon this one's just about over. Gut, dann gehen mer back. Dann gehen mer back zu unserem Schiff. Das wohl ultra wieder woanders ist. Jetzt haben mer halt da. Oder is ma da owwe? Lol. Das losse ma stehe. Werd sich schun ebber finden, der was brauche kann. Werd sich schun ebber finden, der das brauche kann. 100 Pfeile hammer jetzt grad. Actually eigentlich nur, mir hammer eigentlich nur en zwoiten Try braucht, weil das kostet jetzt wieder Punkte, ne? Hammer nur en zwoiten Try braucht, weil dieser blöde Skorpion so schnell is. Un mir koi Pfeile mehr ghat hammer. Eigentlich nur, weil mir koi Pfeile mehr ghat hammer. Nur deswegen. Aber jetzt kenne ma uns da mol so e bissel umschaue, was es da so gibt, wo's was gibt. Da, schau, da hammer unsere geliebten Stickbüsche. Was anders kann ma da nimmer. Unser Schilfbusch. Un das. Ach, so schauen die aus jetzt halt. Ja, da wundert mich net, dass ich die nimmer find. Die hammer sonst genauso ausgeschaut wie die annere Kürbisdinger. Oh Mann. Wieso ändert ma sowas so? Schauen in echt, glaub ich, aa net so aus. Weil es is echt schun gut gemacht. Wenn ma sagt, wie viel, wenn's da einfach drei Biome einballern hammer, dass ma Abwechslung mehr oder weniger hat. Aber stell dir mal vor, du baust da wirklich so e richtige Welt auf, da wo's du dann komplett so rundum gehe kannst und, oh, das war das, was ich gern mal, sowas hätt ich gern mal. E Spiel, da wo's du wirklich auf dem Planeten bist und du hast nur diesen Planeten und net, du hast unendlich in die Richtung, du hast unendlich in die Richtung. So, dass du halt wirklich dann irgendwann das Gefühl hast, du kannst einmal komplett rundum gehe. So das Gefühl hätt ich gern. So wie bei Astroneer oder so. Wo du dann manchmal denkst, so, jo, nope. Oh Mann, gut, ja, die Astroneer, da wo's du mal mit Dinger verbunden hast und überall dann deinen Strom ghat hast. Jetzt musst du überall deine Dinger anschließen. So, der, oh na, er schon wieder. Jetzt echt doch net Lust, nur mehr gegen so en Skorpion zum Kämpfen. Actually, das schneller gehe, wenn ma einfach uns sterben daten, aber dann hammer halt den Malus vom Level. Und actually kann ma wahrscheinlich nur Level aufsteigen, wenn ma noch e bissel jagen gängen. Zeit hätt ma noch, gell? Zeit hätt ma noch. Ja, der sieht mir ja schon 20 Kilometer davor. Servus. So. Vor allem, mir kriegen ja e Zusatzding durch. Hey, das gibt's ja net. Gibt's ja net. Dass ich da aufgehalten werd. Raus hier, raus hier. So. Weiter geht's. Weiter geht's. Leckst du mir am Arsch. Oh. Wildschwein war natürlich was. Zwei Pfeile braucht. Belastend. Sehr belastend, drei Pfeile zum Brauchen. Oh. Sehr, sehr belastend. Ich weiß immer noch nicht, warum se Steuerung aus Quickshifting eingestellt haben. Das ist sowas Blöds einfach. In jedem Spiel ist das Shift, in jedem. Egal, ob das Rennen ist oder so. Und dann, das Schlimme ist, dass du es nicht einstellen kannst selber. Anders war mir das vollkommen egal. Und dann das einfach umstellen, so wie ich das möcht. Servus. Vier Pfeile. Da passiert. Was denn da passiert? Also 347.000 brauchen wir. Okay. Wie viele Sticks haben wir eigentlich? Ach, die, weißt du was, mit dem jetzt einfach Maximum herstellen. Jetzt haben wir nur noch Häuten. Ja, da brauchen wir nur Stoaner dafür. Da haben wir noch ein bissel. Und fürs Häuten kriegen wir das, was wir wollen, und zwar die XP. Vorne läuft irgendein Viech rum. War kein Zebra. Heutidi heut. Heutidi heut, heut, heut. So, da ist noch eins Hyäne. So mag ich das. Heutidi, el heutidi heut, heut, heut. Okay, also. Das haben wir, das haben wir. Oh, jetzt fehlt echt nimmer viel. Jetzt bleibt nimmer viel. Jetzt bleibt's mir nur dran, weil ihr möchtet bestimmt wissen, ob das, wenn man jetzt stirbt, da in einer normalen Mission auch was ausmacht. Geh, Chippy. Jetzt reicht's aber. Lass dich gar nicht so aufführen da. Nur weil ich deinen Bekannten da getroffen hab. Puma oder so. Ah, was noch, ne? Puma bringt, glaub ich, mehr. Man kann nicht alles haben. Man kann nicht alles haben. Tja. Für den Kill kriegt man schon 3000, Alter. Fürs Häuten kriegst du ja gar nix, Alter. Du kriegst 3000 für den Kill. Ja, lol. Das ist ja 1000. Da kriegt man, ein Drittel davon kriegt man beim Häuten. Und du kriegst 4000 XP für einen Hyänenkill. Lol. Plus Häuten natürlich. Hä? Was ist denn das bitte für Logik? Antilopen? Ja, so Tiere bringen aber fast nix. Also das, was mit unsere Pfeile passiert, das is schon das Weirdeste überhaupt, ne? Schau mal. Ja. Oh nee. 3,5 bringt der. Der bringt beim Häuten, bringt er. Ja, der bringt nur e bissel mehr als wie Ding. Das is ja crazy. Also Wüstengebiet, wenn du so geskillt bist, wie mir jetzt geskillt han, das is ja übelstes Farmgebiet. Nur zum Ding farmen. Schau dir so. Das is einfach nur, jetzt han mir schon wieder fast Ding. Mir kriegen einfach so viel vom Häuten und vom Killen. Das is ja crazy. Du kannst ja den ganzen Tag da was herstellen und farmen, Alter. Du laufst durch die Karten und farmst di durchs Level durch. Actually brauchen mir ja fast kein Level mehr. Oh, das Messer is wieder mal kaputt. Wie crazy is denn das? Ich schau, was mir für Zauber kriegen. Ich glaub, net so viel. Aber muss ich auch sagen, mir han mir 30 Prozent, aber für Gams kriegst 800. Ja, das rentiert sich net da zum. Ja, okay. Jetzt tät mich schon fast interessieren, was ma für ein Ding kriegt, für en Skorpion. Aber da kriegt ma wahrscheinlich fast gar nix. Fast gar nix kriegt ma da wahrscheinlich. Gar nix. Also, wie viel mir jetzt schon wieder haben. 5000. Also, jetzt haben wir 5000 gekriegt. Hä? 4000. Hä? Muss ich das jetzt noch verstehen? Da rentiert sich schon. Hä, sowas war da neben mir. Ah, kriegt ma auch 5000. Oh, is auch gar net so schlecht. Ich denk, dass es weniger is. Und fürs Häuten kriegt ma da? Schon eher so 1000. Ja, 1000 halt. Ja. Weiß ma, da gibt's schon e bissel Sachen. Ja, kriegst du 1000 nur für den Kill. Das is schon crazy. Was du jetzt kriegst, wo haben wir den jetzt überhaupt? Ah, gegenüber haben wir. Da müssten wir. Oh, schau her. Ah, jetzt haben wir da herum, genau. Stimmt ja. Ja, das is ja brutal gut. Zum Farmen allein is es schon brutal. Crazy. Also wenn's irgendwie XP braucht oder so, geht's in Wüsten. Also 1000 für Antilopen. Wir haben jetzt schon wieder fast das halbe Level beieinander. Das is crazy, is das. Das is einfach nur crazy. Aber jetzt müssten wir aufhören, weil sonst verfall ich da noch in Dinger. Unser Ding is eh fast kaputt, unser Bogen. Unser Bogen. Crazy. Also ich kann's nur empfehlen, geht's ins Wüstenbiom. Da gibt's XP zum Dawerfen. Mir haben jetzt Level 47 un ich weiß nimmi, wo mir angefangen haben, wo mir da drin waren. Zurück zur Station. Ja. Bitte. Jetzt hab ich das Server-Ding verloren. Ja, klar. Okay, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Oben geht's zum letzten Upload, links unten zur Icarus Playlist und rechts direkt zum Kanal. Also, ciao!